Артистсем Йошкар-Оларан, кураканӗсем Шупашкартан. Тӗп хулара Мари Республикин ачасемпе ҫамрӑксен театрӗн гастролӗ пырать. Пирӗн пата кӳршӗсем виҫӗ спектакльпе килнӗ: «Гадкий утенок», «Приключения Чиполлино» тата «Вишневый сад». Вӗсенчен пӗрне ачасемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курчӗ. Тӗп вырӑнта ырӑлӑх, тавҫӑрулӑх тата пӗр-пӗрне пулӑшни. Ҫак историе пӗр ӑру кӑна мар пӗлет. Чиполлино пахча-ҫимӗҫ ҫӗршывӗнче пурӑнакансене лимон принцпа помидор сеньорӑн тата чие ҫырли графинӗсен хаярлӑхӗнчен хӑтарать. Мари Республикин ачасемпе ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем пӗр сехетлӗхе пӗчӗк куракансене тыткӑнларӗҫ. Вӗсем Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут. Ку хутӗнче спектакльсем ачасемпе ҫамрӑксем валли пысӑк гастрольсем Раҫҫейри программӑпа иртеҫҫӗ. Ҫак проект пулӑшнипе ҫӗршыври 77 хулара 800 ытла спектакль кӑтартӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ регионти артистсем калӑпланӑ. Театрсен час-часах урӑх хуласене тухса ҫӳреме укҫа ҫук. Халӗ вара вӗсене федераци бюджетӗнчен пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫакӑн пек программа пулни пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Акӑ нумай пулмасть Шупашкар хулинче пурӑнакан куракансем виҫӗ пысӑк театра курма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм Раҫҫейри театрсемшӗн ҫак программа питӗ пысӑк пулӑшу темелле. Мӗншӗн тесен театрсем пӗр-пӗринпе курса калаҫса, ҫӗнӗ ыйтусем тапратса, вӗсене мӗнле мӗнлерех татса памалли ҫинчен калаҫса, артистсем пӗр-пӗрне вылянине пӑхса, малалла мӗнле ӳсӗмсем тумаллине шухӑшласа ҫавӑн пек ҫавӑн пек лайӑх калаҫу пулса тухать. Ятарлӑ программа пулӑшнипе гастрольте декорацисемпе костюмсен пӗр пайне кӑна мар, пӗтӗмпех кӑтартма май пур. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗ ҫывӑх вӑхӑтра Мари Республикинче хӑнара пулӗ. Унти куракансене Недоросль тата Ҫарӑк спектакльсене хаклама сӗнӗҫ. Тӗрлӗ хуласенче пулатпӑр. Пирӗн те репертуар тӗрлӗ енлӗ. Классика та пур унта пирӗн, юмахсем те пур, комеди те пур унта пирӗн. Паллах, пирӗн те ҫав тери хумханса кӗтсе тӑраҫҫӗ ҫак гастрольсене. Ҫак пулӑм вӑл ҫав тери интереслӗ, кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн артистсем пӗр-пӗринпе пӗр-пӗринчен вӗренсе пыраҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Надежда Александрова, Анастасия Евгеньева, Никита Углев.